Nan amat penting daripado nan penting, bapak-bapak, ibu-ibu, nan ka dibawo ka kubua tu adolah panjawab tanyo duo urang malaikat, Mungkar dan, sadiolah jawab jak kini. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Allahu Rabbi. Ma imamuka, siapa imammu? Al-Qur'anu imam. Siapa jak kini tu? Tapi kok lupo baco, eh? Baco, eh? Oh, ndak bisa dah, Ibu. Sebab lah di sano tu, ndak muncuang nan manjawab lai dah. Di sinan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu." Surah Yasin tadi. Ayat sekian. Pada suatu hari nanti, alah diberi kubur. Nakhtimu ala afwahihim, kami agiah kuro-kuro muncuang. Ndak bisa ngecek lai. Dicap, distempel. Nan ma nan mangecek? Anggoto tubuahnyo nan mangecek. Jadi, ndak bisa jawab ndak. Ah, nan ka manjawab? Nan ka manjawab adolah pahalo kito zikir di ateh dunia ko, kok lai zikir kito kalimatut thayyibah, la ilaha illallah. Kok lai ado kito zikir kalimatut thayyibah, la ilaha illallah. Pahalo zikir awak tadi itulah nan manjadi panjawab tanyo Mungkar Nakir. Dek karano itulah, Bapak Ibu-ibu, yang namonyo kalimatut thayyibah, seafdal-afdal zikir, jan sampai luput di lidah kito, paliang sangenek 100 kali sahari. Itulah samba-amba tahu. Kok kurang lo pado itu, iyolah tamasuak urang pamaleh bana. Antahlah lah, balabiah kurang. Adang-adang. Kadang-kadang balabiah. Oh, banyak kurang pado nan balabiah. Jadi sudah ko untuak mancari persiapan kito, jan sampai kurang. Balabiah rancak bana, 1000 kali ge sahari rancak bana. Nan labiah padiah bana, 70.000 salasai dek kito dalam satahun. Itu bisa jadi tebusan kito dari api narako.